sitä kohvilla ja kohvilla. Siinä on soolased. Se on kapsapirukas, siis on suitsukanapirukas ja kukeseenepirukas on veel järgi. Siin on rosolje, kus on eeringas ja siin 2 eurot ma lähen. Lühed ka tahad kalale peale. See on seenesalat. Soola seenesalat ja siin on kartulisalat. Siin on nüüd liha, ei ole sees, see on taimetoit. Meil on meil orjaks toodud. Ei, orjaks toodud. Jaa, see on meil kole kohtu. Aitäh ja jõudu teile. Aitäh teile tulemast.